dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Game Power'ın Savar RGB marka Red Switch klavyesini inceleyeceğiz. Evet, bu kutunun kutu açılışını yapmıştım. Zaten şu anda ekranda izliyorsunuzdur. Klavyenin özelliklerinden bahsetmem gerekirse, klavyemiz Türkçe Q klavyedir. Ayrıca RGB Blacklit özelliğine sahip. RGB Blacklit özelliği ne diye sorarsanız, sonsuz tane rengin bir araya gelmesiyle oluşur. Klavyemizde %100 anti-ghosting özelliği bulunmaktadır. Ayrıca 108 Double Injection Case de vardır. Yani 108 tane tuş varmış klavyede. Kutuyu şöyle atalım. Klavyeden bahsetmem gerekirse, klavyemizde çoklu renk fonksiyonları bulunmaktadır ve klavye üzerindeki kısıyorlardan kontrol edebildiğimiz gibi bilgisayardan da uygulamasıyla beraber klavyeyi kontrol edebiliyoruz. Klavyemiz makro destekli bir klavyedir. İstediğimiz tuşa istediğimiz fonksiyonunda atayabiliyoruz. Şu anda bayağı yoğun bir ışık altındayım açıkçası. Ve yine de renkleri bayağı parlak, gayet güzel, canlı. Klavyenin altına bulunan kasa alüminyumdan oluşan sert güzel bir kasa. Elinize premium hissiyatı veriyor. Tuş hissiyatına gelirsem, tuşların da gayet hoş, ele güzel bir his verdiğini de söyleyebilirim. Şu anda ekranımda Game Boost'un kendi uygulaması açık. Sizi birazcık daha yakın alıp uygulamadan da birazcık bahsedeceğim. Evet, şu anda mesela size bazı özellikleri göstereyim. Ben F11 tuşuna mesela Run programı ekledim. Run program yani program başlatıcısı anlamına geliyor. Fn tuşuyla F11 tuşuna aynı anda bastığım zaman Discord uygulaması açılıyor. Ayrıca F7, F8, F6 ve F5 tuşlarını multimedya tuşları aktarmıştır. İleri sarma, geri sarma, şarkıyı durdurma, şarkıyı başlatma gibi. Ayrıca klavyemizin de sağ üst tarafında ses arttırma, ses kısma, sesi tamamen kısma ve hesap makinesi fonksiyonları bulunmaktadır. Birazcık ışıklarından bahsetmem gerekirse Light seçeneğinden benim daha çok Outward özelliği hoşuma gitmekte. Ama siz burada istediğiniz modu seçebilirsiniz. Mesela birkaç tane mod göstermem gerekirse şu şekilde bir modu var atıyorum. Bu bütün renkler, bütün tuşlar aynı renk oluyor. Buradan istediğiniz rengi de seçebilirsiniz. Single Home'da bastığınız tuş sadece yanar. Onu birazcık daha yakından göstermem gerekirse şu şekilde. Atıyorum CTRL'ye bastım. CTRL tuşu yandı. Enter'a bastım. Enter tuşu yandı. Single Off dediğimiz zaman ise bütün tuşlar yanar ve bastığımız tuş sadece söner. Ayrıca Get Green diye özelliği var. Bu şu şekilde klavyeyi farklı renklere sokuyor. Ayrıca bunları display üzerinden değil de Fn ile Del tuşuna aynı anda basarak değiştirebiliyoruz. Bu şekilde farklı modları bulunmakta. Başka değinmem gerekirse ins tuşunda yine farklı kombinasyonlar atayabiliyoruz. Packup'ta yine. Daha nice çeşit var. Bunları siz kendiniz de deneyerek bulabilirsiniz. Bu alt tarafta bulunan RGB ledler şu şekilde de değişebiliyor. Yani İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Klavye gayet hoş ve başarılı olduğunu söyleyebilirim. Oyun oynarken gayet başarılı ve gayet güzel bir hissiyat olduğunu söyleyebilirim klavyenin. Yazı yazarken de aynı şekilde sizi zorlamadan ve hızlı bir şekilde yazmanızı sağlıyor. Onun dışında Red Switch olması çok daha güzel bir şey. Çünkü artık Blue Switch'ler vesaire onlar öldü diyebilirim. Artık yeni teknoloji Red Switch teknolojisi. Ve Red Switch'lerde size daha sağlam bir his verdiğini söyleyebilirim. Ve Blue Switch'teki gibi tak gibi fazla rahatsız edici mekanik klavye sesini de vermiyor. Tabii bu tercih meselesi. Bazı kişiler Blue Switch'ten hala hoşlanıyor. Tak gibi ses çıkarmasından. Ama bu daha çok böyle ofis klavyesi gibi ses çıkartıyor. Tabii ki de laptop klavyeleri gibi de değil. Bu laptop klavyesinden birazcık daha yüksek ses ama Blue Switch'lerden de birazcık daha alçak ses çıkarmakta. Bence gayet mantıklı bir seçenek olduğunu söyleyebilirim Red Switch'in. Tabii ki de bu modelin Blue Switch'li olduğu versiyonu da var. Ama ben dediğim gibi aşırı bir mekanik klavye sesinden hoşlanmadığım için Red Switch'li bir modelini tercih ettim. Ve Red Switch dediğim gibi daha yeni bir teknoloji. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. RGB'leri de benim gibi RGB manyağı olanlara çok fazla hitap ettiği söyleyebilirim. Eğer videoda gördüğünüz monitörün de incelemesini merak ediyorsanız sağ üst tarafta bulunan i butonundan ulaşabilirsiniz. Çok yakında setup'ım tamamlandıktan sonra yeni bilgisayarıma attığı video gelecektir. Bu videoyu kaçırmamak için aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayıp yanındaki zil işaretini işaretlemeniz yeterlidir. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.